TTAADC. Chini Tiprasani bagwi ADC tongo. Kini ADC o town tongo, town Khumulwng tongo. Khe Khumulwng tani aswk development wngya wng? Bono twiwi no chwng tini uansugwi nailainai. Chini North East bisingo tongo 11 khan district council tongo. Nwng oro map o nugwi tongkha na, 11 khan district council tongo. Khe side o nwng tei kaisa nugwi tongnai Gurkhaland rok hwnwi. Khe Gurkhaland ni hwnkhe no Darjeeling, hai phano bo North East o phailiya, bo kheno West Bengal o se thangwi paisio. Khe chwng North East no nailai sinai je North East o district council tongmani bisingo no 11 khan district council tongo. Khe North East ni bisingo first yang sakani chini nai phailai sinai Assam no twi. Assam o kaitha district council tongo. Bodoland, Karbi Anglong, Dima Hasao. Kheno Bodoland hwnkhe no tabuk territorial region se wng thang ha. Hwnkhe oro jagani no borokni oroni main je Bodoland ni oroni je town Kokrajhar, bono no chwng naiwi nailainai borok le bwswk development tong. Keno nugwi mankha na, bomo hai bo development wngwi tong, bobo kaisa territorial council si, territorial region si, district council no, bobo oro jaga si bwswk development wng tong. Kwtal next chwng nailai phinai Karbi Anglong ni Diphu, borokni main town khe Diphu, bono tak nai nailai phio nai. Bono bo nugwi man philang khana. Ai tei kaisa naini lai phinai Dima Hasao. Borokni hwnkhe no Haflong. Kha Haflong no tabok Haflong bwswk bo development naini lai phio nai. Hwnkhe nwng nugwi mankha na, Assam ni kaitham district council ni bisingo bomo hai bo development no twiwi. Kwtabo alka state o haino hai barlai phisinai, tang kheno Meghalaya o phailai phisinai. Khe Meghalaya o chwng puila nailainai Garo Hills no twiwi. Khe Garo Hills ni main town hwnkhe no Tura. Kwtak Tura no naini lai phio nai. Gana nugwi man philang khana. Khe second hai nailai phinai, Meghalaya bo kaitham tongo. Khe second nailai phisinai, Khasi Hills. Khasi Hills ni to Shillong, chwng je borokni main Shillong nugwi tongo. Khe Shillong no to chwng tei tang sanai ba, Shillong no ba nailai liya ta, photo le photo kaisa nai nailai sinai. Tei nailai liya ta, khe tang next thanglai phisinai Jaintia Hills. Jaintia Hills rokni hwnkhe no Jowai. Kwtak Jowai bomo hai bo development naini lai phio nai. Khe nugwi mankha na, omo khe Meghalaya ni kaitham district council tongmani. Khe tak haino hai next nailai phisinai. Khe next hwnkhe no Manipur no nailai phinai. Khe Manipur ni kheno Sadar Hills ni tongo. Khe oro jaga ni main kheno Kangpokpi. Ang kisa hwn rang liya ang ha. Kangpokpi. Khe bo hai kheno tongo oro ni main town. Khe bono bo chwng kisa naini lai phinai. Khe omo hwnkhe no video kwrwi kha. Hwnkhe no omo khe video manliya ni bagwi ni photo rok no kisa le naini lai sinai. Khe haini hai nwng nugwi manphilang kha. Mo khe Manipur ni, Manipur o kaisa no. Khe ta kheno next thanglai phisinai Mizoram o. Mizoram o bo kaitha ADC tongo. Khe puila swkang chwng nailainai Chakma ADC. Abo chwng Chakma ADC ni no Komla Nogor no puila swkang nailaigra sinai. Khe nwng nugwi mankha na, tang next Lai ADC, oro jang hwnna Lawngtlai jaga, hwnkhe o Lawngtlai no bo naini lai phiu nai. Tabuk next Mara ADC. Oro ni khe no Siaha hwnjak. Khe Siaha no no tang naini lai phiu nai. Khe nugwi mankha na nwng, chini North East ni District Council buini state ni. Khe chini Tripura no nainai nai, chini TTADC ni Khumulwng no bo, Khumulwng no ba nailai siya ka. Borok ni bai nai hang khe hai apsa kwlwi khosi, achai dro hai khosi. Borok ni khe sikla sokjak chini khe kewa kha achai dro huma hai khosi. Nailai pha se tongma bo. Tei ta aro salai sinai ba. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe no omo hai si. Joto no North East ni bisingni no District Council no hai phano tani aswk borok ni jaga o le omo hai khe development wngwi thang tong. Chini bo District Council no chwng le tani bo omo hai wngwi tong. Chini District Council ni 28 jona member tongo, MDC. Khoroknwi khe no governor ni emo bai nominate bai. Hai phano 28 jona MDC tongo. 28 jona o le, o MDC le twma wnglang ba? Twma ni, twma bo aswk 1982 o chwng ADC establish khaijago. 1979 to oroni o assembly pass wngkha, 1982 January 18 tarikh o chwng establish khaijago oro chini ADC. Hwnkhe tini hayo jora naithang hwnkhe no bwswk bo wngnai ha, lagbag 41 year hairok thangnai ha, 42 years hai katutwi rok wng tongsa ha. Aswk bosor gwdwk laiwi thang phano tani chini jaga le omo hai wngwi tong. Buino blame khai lab kwrwi, chini Tiprasa neta nono ma swngnai. 42 bosor se kawani thang tong ha. Hub rowi nirokno chwng asawi si nirokno chwng support khai tongo, follow khai tongo. Twmani le 42 bosor hai kawi thangnai ha. Tini jora twi le chini TTADC ni main je town tongmani bo sala aswk hoijak wnglang. Aswk hai ba wngkho, hai tongkho, hwnkhe tei alka ba kok sai se lab kwrwi kha. Oro bisingo tei kaisa kok ang belai no dukho nango nugwi, tabuk buini district council o kheno joto no jani ja sinimung bai mangno. Ta Bodo khe Bodo, Dimasa khe Dimasa, Karbi Anglong Karbi Anglong, Garo, Khasi, mo Jainta, nini Lai hundi, Chakma hundi, Mara hundi, Sadar, bo no Kuki rok ha, bo hai hundi, joto ni janja sinimani bai mangno nini kaisa bumung tongo. Ekmatro chwng simi no TTAADC. Chwng simi no Tiprasa, Tiprasa District Council wngani nangmani bo TTAD tribal rok duljak kha bumungo sanna se. Haini bagwi chwng omo hai wngwi tong. Aswk 42 bosor kaithani naitong phaba omo haio ba kwlaijak wngwi tong. Agi je palma mistake khai phaina ta bwskango tei mistake khailai bailiya. Chwng development nango. Chwng survive khaini bagwi development nango. Chwng nugwi tongo. Rang bwsarok se phalwi ma tong se, nijini bwsarok se phal ma tong, bo jagao chwng sogwi tong. Suicide khai thwilaimani rok, bwsa phalmani rok, bo jagao chwng thanglai tong, bwkha riyok laiya de. Sakni bagwi, sakni borokni bagwi bwkha riyok ya de. Bono development ma khailainai, jepha kheno development ma khailainai. Kaisa kaisa khaiwi phano phan kom de wng tong, phan ba khe baronai twi phano mai kaisa kaisa khai phano chwng development ma khailainai, ma khailainai, ma banai, ma banai. Je permanent solution hin nailaimani. Bo to khainai khainai no, bo to je maya se khai thangnai, bo to struggle roi thangnai, bono to wngya. A boni loge loge o chwng development bo khai ma thangnai. Ai bo mangliya hwnkhe tei development wngliya hinya kai, hai khe gothok soya phan phaiwi tongo, chwng bu rowi tongo. Bo bo struggle khai sawi thangnai, demand khaiwi thangnai je maya sakno. Phiya boni loge loge chwng development bo belai no khaini nang tongo. Chwng jephru no omo hai khe chwng home power chini yapha phai phuru wngkheno teibo chwng development khai phimani jak. Haino already wngjak teibo khai phimani jak khe chwng development khaini nangwi tongo. Bo nang kok kwchar muchugo, nini uansukmungno tangbo tani bangwi aswk 42 bosor hai kai thangnai ha. Hai phano aswk development wngya wngwi tong chini district council bisingo. Nini uansukmungno tangbo comment khai sai khna rwdi. Hambai. Love you.